Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan nakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pikalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo, pabie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, numan kabayat ing bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ni meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning kekatamu pung kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ing kayabe ku pung bibilug king Parish Executive Committee, panimunan na pung Sister Bel Katikbak king Parish Pastoral Council, at di Brother Chris and Sister Rona Gomez king Parish Finance Council, concurrent Parish and Mexico Town Fiesta Committee 2022. Pasalamatan tala pu ding kekatamu pung sponsors kaniti pung kasiam nang aldo ning kekatamu pung nobena misang parangal king kekatamu patulunan i Santa Monica, di Brother Florito and Sister Leonila Ignacio, Sister Florencia Mercado, Sister Gemma Lumba, Marieta Mateo Dizon, Brother Eliseo and Sister Annabel Legaspi, Brother Arsenio and Sister Martha Cabiling. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Anti mu rin pu karing kekatamu pung mig-offer kaniting aldo, deng pung kanakung kabaryu king San Antonio, at ding king Couples for Christ. Anti mu rin pu ding kayabe ku pu king parish, ding volunteers na pu ning kekatamu pung Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Dakal pung dakal a salamat kekayu. At bayu ke pu pasalamatan ya mung mapilan mu pung paganaka. Bukas pu ding kekatamu pung misa, aldo kapiestan, 6:30 na ning abak, ing kekatamu pung magmisa, ing kekatamu pung Arsobispo Emerito, Most Reverend Paciano B. Aniceto, at kaybat 8:30 ning abak, ding kekatamu pung vicarial priest, alas 10 ning abak, as ding kekatamu pung guest priest, o apo pu ding kaklase na pung Among Arnie. At ita pung alas 5 ning gatpanapun, ing kekatamu pung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Labarias. Kaybat na pu ning misang alas 5 bukas, taluk ya pu ing kekatamung limbun. At anti mu rin pu, ding kayabe ku pung PPCRV, king kekatamu pung parokya, mangailangan tamu pung 100 volunteers. Dapat kasalukuyan pu ikami pung volunteers, maigit kami mu pung 50. So, reta pung bisang makiabe kekami, approach yu lang pu di i Ma'am Christine Kayanan o kaya i Kuya Alex Yusi, kareta pung bisang makiabe, mag-volunteer king PPCRV. At pasalamatan tayu pu ing kekatamu pung paring bisita ngening aldo. Tau ya pu Santa Lucia, San Fernando, atlu ya pa pung banua king keyang pangapari. So, yabe tayu pu karing kekatamung listahan a pangading pari. At kasalukuyan pu ya pu ing parochial vicar na pu ning Holy Rosary Parish king Angeles City, Reverend Father Mark Christopher De Leon. Dakal pung dakal a salamat, Among, king pamipangunlak yu pu kekami. At bukas pu magbalik kayu pu, piyesta mi. Salamat pu. Patse makanyan pu agad ku sabian, balut yu na mu. Pero makanyan man pu, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamanimbita, lalu na kang Apung Arnie, mekapasyal kami pu keni. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ding tinggap ming banal a kalam, ikabus mu king kasalanan ding pusu mi't kaisipan, kambe ring kekang apostol, Felipe at Santiago, akit da ka sana king kekang Anak, at mayakit na ke man sanang karapat-dapat king bie alang angga. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Salamat king Dios. Ketang